Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Madu Yesu a hkum hte sai poi laban nhtoi rai nga ai. Marku a laika, daw kaba 14, daw kaji 22, shanhte shat sha nga ma yang, shi muk hpe la nna, shaman ya nhtawm, ahkyep lep di nna, shanhte hpe jaw let, "La mu, ndai gaw nye a hkum rai nga li ai," nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, AD 1330 ram hta, Italy mungdan, Cascia hta jau langai gaw, machyi ai masha hpe chyoi pra ai hkum jaw na matu, shaga hkrum ai shaloi, lawan ladan tin tin rai nna, chyoi pra hkum hpe atsawm sha n bang lang ai sha, shi a akyu hpyi laika buk hta matep bang nna la sa wa ai. Machyi ai wa a nta kaw du ai shaloi, kyu hpyi laika buk hpe hpaw dat yang, mauhpa mabyin lam byin nga ai hpe mu dat ai. Dai chyoi pra hkum ntsa e sai pru taw nga ai lam rai nga ai. Grau nna mau na zawn re ai lam gaw, dai muk hte sai a ntsa e Madu Yesu a myi man dan dawng taw nga ai lam rai nga ai. Bai dai ni na ten du hkra mung, ya na zawn lamik kumla hku nna nga taw nga ai chyoi pra hkum gaw, hten za ai lam n nga ai sha, myi na raw rai, dai hku naw nga taw nga ai lam rai nga ai. Ya sha tsun lai mat sai, mabyin lam garai n byin shi yang, de a shawng ngu na, shaning 500 AD 18 ram hta e, Italy mungdan, Lanciano kaw jau langai mi sa galaw nga yang, chyoi pra muk gaw shaman dat ai shaloi, Madu Yesu a hkum hte sai ajet de galai shai mat wa ai lam hpe, shi a myit hta n hten ai hte ung ang rai nna, akyu hpyi ga tsun ai hte shaman dat ai shaloi, gaja wa chyoi pra ai muk gaw Madu Yesu a shan de galai shai mat wa ai hte, tsabyi ntsin mung gaja wa sai ajet de galai shai mat wa ai lam hpe mauhpa hku nna mu lai wa ai lam rai nga ai. Dai zawn galai shai mat ai shan hte sai hpe e, 1970 du ai ten hta, hpaji ninghkring Odona Dolin kawn Madu Yesu a shan hte sai ngu ai hpe sawk sagawn jep yu na ahkang lu nna, ga lajang sawk sagawn nna mahtai tam dat ai shaloi, pru wa ai mahtai gaw, gaja wa masha langai a shan ajet hte sai ajet rai nga ai, nga nna e tsun lai wa ai. Dai ni na ten du hkra mung, mauhpa lamik kumla hku nna naw nga nga ai. Dai sara wun wa tsun ai gaw, grau nna mau na zawn re ai lam gaw, dai shan gaw la shabrang langai a salum shan nan rai nga ai lam, nga nna e tsun lai wa ai lam rai nga ai. Chyoi pra hkum sakramentu hte seng nna, mauhpa lamik kumla ni gaw grai law la nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, chyoi pra ai hkum a lam hte seng nna, hkaja sa na nga yang, daw lahkawng hku garan nna hkaja mai nga ai. Langai hta gaw, chyoi pra hkum sakramentu rai nga ai. Lahkawng hku nna gaw, misa hkungga nawng jaw ai lam rai nga ai. Shawng nnan chyoi pra hkum a lam hpe yu yu ga nga yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, chyoi pra hkum sakramentu chyeju kumla ngu ai gaw, Madu Yesu hkum nan muk hte tsabyi ntsin a ahpraw nsam npu e shanu nga nna, masha shan, masha sai, masha wenyi, bai Karai Kasang hku nna, gaja wa teng teng shanu nga ai lam hpe e tsun ai lam rai nga ai. Lam mi hku bai tsun ga nga yang, Madu Yesu gaw shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la mayu ai myit a majaw, masha hkumhkrang hpe sat dagraw hkam la ai lam rai nga ai. Bai masha ni hte rau pawm hpawm lu na matu, bai shinggyim masha ni mung Karai Kasang hte pawm hpawm lu na matu, hpang jahtum gaw masha ni shi a hkum hpe sha lu na de du hkra yu sa nna, shi a hkum hpe muk hte tsabyi ntsin a hpraw nsam npu e shanu shingbyi let nga ya ai. Ndai gaw anhte shinggyim masha ni hpe grai tsawra ai majaw rai nga ai hte, shi a shagrit shanem ai lam mung rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang hpan tawn da ai mungkan shingra tara hta e arung arai ni gaw madang tsaw nga ai hte asak hkrung wa lu na matu, tsaw ai lam ni hte pawm hpawm ra nga ai. Dai zawn tsaw ai lam ni hte pawm hpawm ai a marang e nem dik ai ni gaw tsaw wa lu ai mung rai nga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, ga hta nga ai ga sau ni gaw, shanhte htan madang shachyaw hkrang tsaw ai hpun ni a chup sha ai hpe hkrum nna, ga sau ngu ai kaw na hpun ngu ai hta shang lawm wa ai majaw, hpun a asit lili ai hpun lap apu asi ni hku nna madang tsaw ai de galai shai lu nga ai. Dai zawn, sit lili tsawm htap nga ai hpun hpe shi htan madang tsaw ai dusat ni lu sha ai hpe hkrum ai ten, tsawm htap nga ai nampu nampan namsi hpun lap ni kawn dusat a hkumhkrang kata hta e shang lawm wa lu ai rai nga ai. Bai nna dusat ni htan madang grau tsaw ai shinggyim masha ni gaw, dusat ni hpe sat nna shadu sha kau dat yang, masha a hkum, masha a bawnu nyan marai ni myit mang chye ai ndai lam ni hta madang tsaw ai hte shang lawm wa lu ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, wenyi rawng ai shinggyim masha ni gaw, nat Satan hte pawm hpawm yang, grit nem ai masha tai na re. Karai Kasang hpe lata la nna, nna, chyoi pra hkum hpe man man hkam la ai nga yang, sumsing lamu na du sa wa ai Madu Yesu a Karai Kasang ngu ai lam hta madang tsaw ai hte shang lawm wa lu na teng sha rai nga ai. Dai majaw, chyoi pra hkum hpe kamsham myit kaba hte hkam la ai lam gaw ahkyak nga ai. Yawhan a laika daw kaba 6, daw kaji 53 kawn 54. Dai rai nna, Madu Yesu gaw, "Ngai nanhte hpe kaja wa teng teng tsun made ga, Masha Kasha a ashan nanhte n sha, shi a asai hpe mung n lu myit yang gaw, nanhte hta asak n rawng lu ai. Nye a ashan sha nna, nye a asai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la na nu ai. Dai wa hpe hpang jahtum na nhtoi hta ngai bai sharawt la na we ai," nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nat Satan a lam hpe lata la nna, mara kaba tawt lai shut hpyit ai ni gaw, chyoi pra hkum hpe n mai hkam nga ai. 1 Korintu, daw kaba 11, daw kaji 27 kaw na 29 hta, dai rai nna, kadai rai timung, n ging n dan ai hte, dai Madu a muk sha nna, gawm hta na lu a yang gaw, dai Madu a hkum hte asai hpe shut kau da wu ai. Dai majaw, kadai wa mung tinang hkum hpe san dinglik yu nhtawm, dai muk hpe sha u ga, dai gawm hta na mung lu u ga, nga nna e tsun da nga ai. Dai majaw, mara kaba nga taw ai nga yang, chyoi pra hkum hpe garai n hkam la shi yang, mara raw sakramentu hpe shawng hkam la ra nga ai. Lahkawng hku nna misa hkungga nawng jau ai lam rai nga ai. Misa hkungga nawng jau ai ngu ai gaw hpa rai ta? Misa hkungga nawng jau ai ngu ai gaw, nawng jau na, tawn hkungri ntsa na, muk hte tsabyi ntsin a ahpraw ntsam npu e shanu nga ai Madu Yesu Hkristu a hkum hte asai hpe si ai hte hkrung ai ni yawng a matu, Kawa Karai Kasang hpe nawng jau ai lam rai nga ai. Lam mi hku tsun ga nga yang, shani shagu anhte galaw ai lam rai nga ai, nampan htu ai, hpayawng ten shatu shachyi ai, alu ja gumhpraw jaw bang ai, tinang hkum sak jaw ai hte mai kaja ai, magam bungli galaw ai, ndai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang hpe Madu Hkristu hte rau misa hkungga nawng jau ai hta shang lawm nawng jau ai rai jang she, lam mahkra gaw Karai Kasang hpang de du ai rai nga ai. Dai majaw, misa hkungga nawng jau ai hta shang lawm ai lam gaw, anhte a matu n nga n mai, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw sumsing lamu de garai n lung mat shi yang, lamik kumla law law madun dan lai wa sai mung rai nga ai. Machyi ai ni hpe shamai ya ai, manggang ana kap ai ni hpe shamai ya ai, hkum katsing si ai, myi n mu ai, na n na ai ni, nat kap hkrum ai ni, bai si ai ni mahkra hpe asak jaw shamai shatsai ya lai wa ai rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 11 hta e, Madu Yesu shawng ningnan madun dan lai wa ai lamik kumla gaw, Hkanan mare na num hkungran poi hta hka hpe tsabyi ntsin shatai kau ya ai lam rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 13 hta gaw, muk tawng manga hte nga lahkawng hpe shaman shalaw nna, masha marai 5000 hpe jaw sha lai wa ai lam rai nga ai. Daw chyen ahkyep alep ni hpe mahkawng chyawm dat ai shaloi, mungtawng 12 tup bai lu la ai lam tsun da ai hpe mu lu nga ai. Mahte a laika daw kaba 15, daw kaji 35 kaw na 38 hta mung, muk tawng sanit hte nga loi mi hpe la nna, shaman let masha marai 4000 hpe jaw sha lai wa ai. Dai hta mung, mungtawng sanit bai lu la ai lam tsun da ai hpe mu lu nga ai. Bai Mahte a laika daw kaba 26, daw kaji 26 kaw na 29, Marku a laika daw kaba 14, daw kaji 22 kaw na 25, Luka a laika daw kaba 22, daw kaji 17 kaw na 20, 1 Korintu daw kaba 11, daw kaji 23 kaw na 34, ndai ja jaw mungga ni hta Madu Yesu gaw shi a kasa 12 hte rau hpang jahtum na daw sha poi hta e muk hte tsabyi ntsin ni hpe shi a hpung dagu atsam hte shi a hkum hte asai hku galai shai kau ya nna, kasa ni hpe hkam la shangun lai wa ai lam rai nga ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, tsun mayu ai gaw, shani shagu na misa hkungga nawng jau nna e chyoi pra ai hkum rai nga ai shi a hkum hpe hkam la nna, shani shagu shi Madu hte rau pawng hpawng nga na matu, gawde lajang da ya lai wa ai mung rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hpang jahtum na daw sha poi hta byin lai wa ai lam hpe, dai ni na ten hta, shani shagu misa hkungga nawng jau ai ten hta lang ai muk hte tsabyi ntsin ni gaw, jawng ni kawn akyu hpyi ga ni hte tsun shaman dat ai shaloi, Karai Kasang a hkum sai shan hku nna galai shai mat ai rai nga ai. Ya na zawn galai shai mat ai lam hpe e shawng nnan na misa hkungga hpe hkye la Madu Yesu Hkristu gaw, shi garai n si shi yang, shawng shana ngu na hpang jahtum na daw sha poi hta nawng jau lai wa ai rai nga ai. Dai zawn nawng jau ai lam hpe matut nna, mungkan masha ni a mara dan hkam na matu, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e asak si hkam nna, Kawa Karai Kasang shi a asak nawng jau ya ai. Ya na zawn, shi a si hkam ai lam, tengman ai lam rai nga ai. Hpang jahtum na daw sha poi hte Kalwari kawng ntsa na nawng jau ai lam ni hpe, Madu Yesu a ahkaw ahkang hte dai ni nawku hpung gaw, mungkan jut shara shagu hta jawng ni kawn matut nna e misa hkungga hku nna nawng jau nga ai rai nga ai. Ndai lam hpe Malahki laika daw kaba 1, daw kaji 11 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni mara raw dat hkrum na matu, ga shaka dingsa prat ting hta e dusat ni hpe sat nna, nawng jau ai lam hpe jahkring kau nna, Karai Kasang hpe Karai Kasang a nawng jau ai hkrang hte nawng jau na matu, Madu Yesu hpe shinggyim hkumhkrang sat dagraw hkam la shangun nna, nawng jau shangun lai wa ai rai nga ai. 1 Timote, daw kaba 2, daw kaji 5 kaw na 6 hta hti yu yang mu lu nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra Madu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu a tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkaw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Madu Yesu a hkum hte sai poi laban nhtoi rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Pru Mat Wa Ai Laika, daw kaba 24, daw kaji 3 kaw na 8, Chyum Mungga daw 2, Hebre laika, daw kaba 9, daw kaji 11 kaw na 15, kabu gara shiga, Marku a laika, daw kaba 14, daw kaji 12 kaw na 16, 22 kaw na 26, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.